Quand on a ton téléphone, je peux seulement le numéro de la petite là, s'il te plaît. S'il te plaît, je te rends ça, non? Je te rends ça. Bonjour. Oui, bonjour. C'est très bien, Nagui, donc je peux avoir ton numéro. D'accord, pas de problème, tu me passes ton téléphone. Dis-moi, qu'est-ce que tu fais pas derrière là-bas? Run. Le téléphone de mon ami.